Honestly, I no know how long wey girls go dey before dem begin dey hear something. Like, I really no know. Like, just take a good look at this beautiful girl, this fine girl wey just dey like this now inside Port Harcourt. Dem say na im yahoo boyfriend na im kill am like this. Eh? A whole 300 level student of Uniport. Guys, just watch, just check out exactly what is happening here. Eh? Somebody go get mind like this, slaughter human being wey God create. Something wey no fit create o, na God create am. He use him hand just scatter am, dismember him body, put am like say the person no be human being, as if na animal. Even if na animal sef. Eh? Girls, make una try dey hear word, make una try dey listen, try dey hear word, abeg. This news wey we dey hear every day, e no make sense, eh? Guys, just take a good look at this girl now. Na student of University of Port Harcourt, a 300 level student of biochemistry. Eh? This na her boyfriend o, the so-called human being wey dem say na yahoo abi na ritualist, say kiniko kiniko, I no know. News now dey fly around now say the guy na somebody wey dey do ritual, him dey do yahoo yahoo, abi which one sef. People dey call am organ harvesting, some people say na ritual be this. Now finally now, him carry this girl now go for him house for NTA Road, for this Port Harcourt here o, for NTA Road, go slaughter him body, comot most of him body parts. Remove the girl eye, remove the girl breast, remove different parts of him body. I no even know wetin dem wan use am do. I no know. Honestly, girls, make una try dey hear word, make una try dey listen. E no make sense. Just, e no make sense at all. E no make sense. Just use your hand watch this video now, where police people now don enter the guy house, go see where blood dey come out everywhere. Blood full the boy room, where him don slaughter the girl finish, cut him body comot. Then wan carry am go throway. As him waka comot for outside, say make him go throway the thing, na him security personnel hold am. If not, the guy for don escape. Eh? Just watch this video. Don't open am, leave am there. Put that thing there. Come on, take care. Ma, leave that. I want to hide the phone. No, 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 keep am there. That's what you already talk like. Let the guy play. Where? Let the guy play. No blood stain. No, na him go tell us. I wan carry am go now. What a stupid boy. Honestly, I just wish say girls una go hear word o, una go hear word. No be every guy wey get money wey una go dey follow. Eh? No be every guy wey get money wey una go dey follow. Instead, work on your own self. You fit make your own money by yourself. No be to dey follow yahoo boys. See as this young fine girl now, this girl too fine to just die like this. Young fine girl of 300 level. Person wey mama don spend too much money just to, you know how much to train pikin for school reach 300 level. Na so the pikin just waste like that. Eh, girls, make una try dey mercy for una self, abeg. Make una try dey mercy for una self. All these things e no worth anything. E no make sense. E no worth anything. E no worth your life. Eh, you go see guy like this, guy go just come out, begin dey spend money, dey spray money. You no go even try to find out say how this guy take make money or how he take get this money. Your own na to just come chop, to just come live like that. Honestly, this thing dey pain me. E dey pain me reach my bone marrow. E dey pain me well well. Eh? E dey pain me. E no make sense. I no know wetin Port Harcourt dey turn into now. Port Harcourt now don spoil. E no dey as e dey before, especially this December. Guys now dey find quick money to use show off, to use make girls, like, make people feel very uncomfortable. Eh? Girls, make una try mercy for una self o. Abeg, abeg.